بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вай вовшахкхетар беркате дойла. Тахана вай дийца леринарг, Дала Ша Шен сийлахь хилла волчу Къуръан чохь билгал ма-дарра: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай Деле ийман диллина нах, шу кхерар хаьа АллахӀ Делах кхера ма-деззара кхерийла шу, шу дӀа ма кхалхийла, хӀокху дуьнен чу дӀа ма кхалхийла шу, шаьш бусалбанаш долуш бен, боху АллахӀ Дала. Цунна хоьттина хьадаладо цо аят. Делан дош ду иза. Тахана вайна цуьнах вай тасадала дезаш, вай Дала бохург дан дезаш агӀо ю вай бусалбанаш делахь. Вайна хӀара дуьне санна, хӀара дуьне вай зе Дала дуьнен чу кхоьллина ду, хӀокху дуьнен чохь вай зере терра АллахӀ Дала эхартахь хьесап дийр ду. ТӀаккха эхарт вайна хилийта АллахӀ Дала боху, хӀокху дуьнен чуьра эхарт ма дерзийла шу, бусалбанаш долуш. Цунна хоьттина Дала ду, АллахӀ Дала, табарака ва таӀала: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». АллахӀ Делан динан мушах цхьаъ хилийта тасадолаш, къеста ма къесталаш. Цхьаъ хилалаш. Оцо хӀун гойту вайна аьлча, хьаким велахь, белхало велахь, юьртахо велахь, лулахо велахь, цхьаъ хилла вай болх вовшийн дага а довлуш, вай къахьегахь, юьртахь ийман беркат хир ду, махкахь ийман беркат хир ду. ХӀунда аьлча уьш вовшийн дага а довлуш, шайна тӀедеана хилла долу хӀума вовшийн бертахь а болуш, тӀаккха цара къастош а ду, цара и гӀуллакх чекхдоккхуш ду. Элчане хаьттира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, хӀокху дуьнен чуьра хьо араваьлча, хӀокху дуьнен чуьра хьо араваьлча, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, шайна хӀокху лаьтта букъа тӀехь дахар гӀоле ду те, я лаьтта кийрахь дахар гӀоле ду те? ХӀун дан деза те шаьш?» Аьлча, элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Нагахь санна шуна тӀехӀиттина болуш болу хьаькамаш диканаш а белахь, шуна юккъера хьолан дай комаьрша а белахь, шайна юккъе доьжна хилла долу хӀума шу вовшийн дагадовлуш, вовшийн дагадовлуш, къастош делахь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь шуна дахар гӀоле ду шуна лаьтта кийрахь дехачул а. Амма шуна тӀехӀиттина болуш болу хьаькамаш гӀонаш а белахь, шу хьолан дай бӀаьрмециг а белахь, шайна юккъе доьжна долу хӀума зударшка тесна аша дуьтуш делахь, лаьтта кийрахь дахар гӀоле ду шуна лаьтта букъа тӀехь дехачул а». Кегий чкъор хьалакхуьуш хилла болуш болу молодёжь, уьш суьпа буй хаьа вайна. Уьш сиха буй хаьа вайна. Уьш дикачу хӀуманна тӀехьа тӀех чӀогӀа сутара буй хаьа вайна. Цундела и кегийрхой, и кегий чкъор ларда, уьш кхио, нохчийн гӀиллакх-Ӏадатца, ийманехь, исламехь церан кхетамаш нисба, и хьенан декхар ду, хьанна тӀехь ду иза? Вай массарна тӀехь ду иза. Вай массеран декхар ду иза. ТӀаккха паччахьега шега цхьаьнга хӀума далур дац, хьаькамега шега цхьаьнга хӀума далур дац, уллехь накъост ца хилча, уллехь ваша а, лулахо а ца хилча. Цундела вай цхьатерра, цхьабосса къахьегар, и вай массеран декхар ду. Веза хилла волчу АллахӀ Дала, тӀаккха вай вовшахкхетар беркате а деш, Веза хилла волчу АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай.